Le Danemark. The winner is Denmark. Señoras y señores, amigos de Televisión Española y de la web rtve.es/Eurovisión, saludos desde la ciudad de Copenhague. Estamos viendo ahí parte de la ciudad de Copenhague y sobre todo a la cantante ganadora del año pasado en Eurovisión, Emily de Forest, que estaba paseando por su ciudad. Una ciudad tranquila. Estamos en Copenhague, como digo, en la ciudad de la Sirenita, del Tívoli, de Hans Christian Andersen y sobre todo la ciudad de las bicis. Más de la mitad de los ciudadanos va al trabajo, a la universidad o a la escuela en bicicleta. Y la ciudad presume de tener lo que llaman autopista para bicis. Más de 350 kilómetros de vías para los de las dos ruedas. Copenhague es también la ciudad del diseño. ¿Se acuerdan de esta canción? El eslogan de este año del Festival de Eurovisión es Join Us. La ciudad está llena de Join Us, de estas dos palabras, en los taxis, en las esquinas, en los carteles. Join Us, que significa únete a nosotros. Y la canción Only Teardrops, la canción ganadora del pasado año, que ganó en Malmö con Emily de Forest, y ahora es cantada por decenas de gentes de toda Europa, en un gesto de unión y de amistad. Como decía, Joana se ve por las calles, en comercios, en taxis, en cualquier esquina, como bienvenida a esta ciudad hospitalaria, en la que estos días luce, la verdad es que luce un sol espléndido, pero cuando se va el frío, se apodera de los paseantes de mala manera. Entre la humedad y el viento, aquí hace bastante frío, hay que traer ropa de abrigo. Esta es la canción y este es el mensaje, únete a nosotros, juntos podemos hacer todo. El Festival de Eurovisión 2014, Join Us, ven con nosotros y ven sobre todo a pasarlo muy bien. Buenas canciones, buenos intérpretes y sobre todo un gran espectáculo. Este es el enorme, el gigantesco cubo escenario del Festival de Eurovisión 2014 y estas son las gentes que han venido a pasarlo bien esta noche con nosotros, como decía, con muy buenas canciones. Canciones de los fans, aquí están ellos aplaudiendo. Y con ese entusiasmo que siempre les acompaña. Bueno, aquí va a pasar de todo esta noche. Thank you, John!
gentlemen.